Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare sige dimbe olode hengrine tumi Hamster Kombat game anot tumi toma Binance account-or withdrawal address-an hengrine add guri pariba, sen olode ecche ei video bot mui tomare sige dimbe. Te gelle polla video bo ibet degor, te se video bo je je seyo tumi sot sunno obol ba hobor peyo obol, mane mui tomare sot mane just overview di donge ai, hintu sot mane live proof dege no parong Binance-o hengeri connect gorana sen. Te hintu Bybit-to loi mane example di dong hengerine Binance-o Hamster Kombat-anot connect guriba sen de. Te mui tomare hoi dong olode se video bot Hamster Kombat-ottun je tengagun peba sigun olode tumi Binance-ot transfer goccho hoyong. Te senotte tumiyo Binance-ot transfer guriba de. Te Binance-ot transfer gotte olode Binance-o withdrawal address-an amar olode Hamster Kombat-anot mane connect guri to puribogoi, submit di to puribogoi. Te hengerine submit dena sen olode ekkuno ei video bot sigi peba de. Te gelle polla video bo ekkare huli degang, te jar jar nahi Telegram game hele hele tenga hamibar dap, te tumi olode jeguno video mor open gurile, ikkunu sotte video bo yo open judi gorode oi, judi description-ot jode oi, ektal ektal mane Telegram game-or link pebagoi. Te description-ot jade olode iye toledi more guri deba, se more bo ugure sibiba. Te more bo ugure sibi subai, tar pore te aro ek palla more bo ugure sibibagi, description box-o dole dale hulo jai para. Te more bo ugure sibibayo, te ibet olode ektal mane Telegram game-o nang mui ibet di dong, te se bara se loge link-aniyo di dong. Te sot link-anit click guri gurai tumi se game-ani hele paribagoi. Te ikkunu more ek dagi comment goronde olode mo contact number bo bile share gottung tara loi. Te contact number bo mane ekka share guri no parim, more hosto oi, tugut tugut call goron. Te senotte tomar judi more contact guribar daros taide oi, iye toledi mui Telegram channel-o link-an di dim. Se Telegram channel-ot sumi sumai ba Telegram group-ot sumi sumai more SMS di paribagoi. Te ikkunu ebar mui tomare degang hengerine tumi Hamster Kombat-ot toma Binance account-o link-an submit di pariba ba connect guri pariba aide Binance account-o loi Hamster Kombat-to. Te connect gotte olode tomar bego pas hi gora puribo, airdrop-ot sibe puribo. Te sot sibi subai olode ibet degor, ibet olode ektal mane exchange ecchon, te se bara onno on seno ecchon. Te ibet mui tomare hoi donge olode igunot no nijeyo, Binance-ot nijebade, hitte Binance olode begottun bej dangor exchange-o, begottun bej popular exchange-o ani. Te ibet ikkunu mor select gocche agede olode iye ibe, on change airdrop. Te ibe olode on change airdrop, ibe olode mui Ton wallet-to connect guri toyonge aide. Te tumiyo bek bak manje Ton wallet-to connect guri toyo obol, senotte ibet tomaro thik mak tebo. Te ikkunu ami Ton wallet-ottun hi guribong? Binance-o connect guribonge. Te mane iben ikkunu change guribonge aide. Hittei Ton wallet-ot nile olode ami sottun jokkene exchange guribongoi, Hamster coin-un sokkene amar fees lagibek. Te se bara sottun direct ami account-ot withdraw guri no paribong, je exchange-ot nija poribo. Senotte ami direct exchange-ot nibattei ibet address-an submit di tobonge ai takke. Te ikkunu address-an submit dede hi gora poribo? Ibet je tick mark-an age, amar je wallet-o connect gocche age, sibe ekko amar cancel gora poribo. Te sibe cancel gotte olode ibet sibibade. Reset withdrawal option guri lega agede, sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibile ye ibet reset and choose another option guri lega agede, sibe ugure sibibade. Ei ekkunu OK bo ugure sibiba. Te OK bo ugure sibile ye ibettun ikkunu tick mark-an jeyegoi ebar. Tar mane Hamster Kombat-anot ikkuyo amar wallet mane hubot nibong sen ikkunu choose gocche nedi aide. Te ikkunu ami sen cancel guri gura hi guribong? Binance-ot jebonge ebar. Mane Binance account-no ami Binance-ot nibar ser jogon sot ami address-an mane copy guri gura ibet paste guri dibong gidi. Te iye Binance-o ugure sibile hengerine ebo. Te ibettun pijo gorette olode tomar Binance account age na nei. Te aja gorong je bekkunottun Binance account thebo. Te judi Binance account no thaide oi, tumi Binance account banei paribagoi. Te hengerine banana hobor no pele mo channel-ot jeba. Te mo channel-ot jade olode hi guriba? Ibet je mo photo bo degor, ibe olode channel-o logo bo, se photo bo ugure sibile direct tumi mo channel-ot lungibagoi de, iye mo channel-ot jidukkun video agon sigun bekkun sei paribagoi. Te ibet hi guriba? Iye ibet video guri debagi, se video-so ugure sibiba. Te video-so ugure sibile sokkene mui jidukkun video baneyong bekkun ejebakkoi. Te ibet olode tumi ekko video debagi de olode iye ibet degor, how to create Binance account. Te ibet olode mui tomare degeyonge hengerine Binance account create gorana sen. Te se video bo se olode Binance account create guribagoi, jar jar create gocchine. Tar pore te hengerine ikkunu degongotte doge doge Binance-o tumi connect guribagi dide. Te ibet Binance-o connect gotte hi hoyonge mui tomare aro ekla nuo guri somongoi. Ibet airdrop-ot sibi subai, tar pore te ibet withdrawal guri lega agede sot sibi subai. Binance exchange guri lega agede sibe ugure sibe na. Te sibe ugure sibi subai ikkunu yes, I have it lega agede sibe ugure sibe na. Te sibe ugure sibi subai ikkunu amar ibet hi gora porette, Hamster deposit address-an ibet copy guri gura ibet paste guri di porelidi, mari di porelidi aide. Tar pore te ibet memo number bo mari di porendi. Te ekkunu ami sini anibong goi de olode Binance-ottun. Te Binance-ottun andege olode ami home key bo sibibong. Home key bo sibi subai ekkunu Binance account-ot somibong goi amar. Te se Binance account-ot sommeyoi, te ibet login oba, mui olode already login oye agong. Te ekkunu je Hamster withdrawal address-an amattun mager sen huttun pebong goi. Toledi ibet wallet guri ekko deba, se wallet-to ugure sibiba. Te wallet-to ugure sibi subai, tar pore ekkunu tomar hi gora puribo ibet? Deposit guri lega agede sibe ugure sibe puribo. Ami hitte ibet deposit dibar sette one se Hamster coin-un jokkene ami pebong sokkene. Te ekkunu ibettun Hamster togebade ibe do HMSTR lekke agede age, ibe do sibi pariba. Ba judi sot no thaide oi, ibe do uguredi ekkan search bar age. Sot sibi subai mane legile oi search guribade. HMSTR guri legile sokkene iye engerine ejebogoi HMSTR guri noni. Tar pore te iyot Hamster logo yo degor. Te ami hi guri pebong? Se lega ano ugure sibi pebonge. Te se lega ano ugure sibibongo, tar pore te ibet engerine udibo, ibet Ton coin guri lega agede sot sibibong. Te sot sibi subai tar pore te engerine ele OK sibibong. Te OK sibi subai ei ibet degor. Iben olode ei deposit address guri lega age. Iben olode amar deposit address-an. Tar pore te ibe olode memo bo, ei ibe do memo lega age one. Te ibettun amar bego first hi gora porette, deposit address-an olode copy gora porette. Te sen copy gotte ei ibet ekkan sinno age, sot sibiba. Te sot sibi subai ekkunu amar sen copy oi jebogoi, ye wallet address copy guri lega otte. Tar pore te ekkunu ami hi guribong? Recent key bo sibibonge. Te recent key hole do sino sibe ugure sibile olode jidukkani ami ei apps hulle sini olode bekkani ejede ai one. Te sottun ami ekko hi guribong? Hamster game-anot somibongoi. Te Hamster game-anot sombegoi seno ugure sibiba. Te seno ugure sibi subai ibet Hamster deposit address lega agede, siyen olode ibet paste guri dibonge. Te paste guri dede olode se box-o ugure sibiba. Tar pore te balokkon sibi theba. Te ibet ikkunu paste guri lega udibo, se paste-o ugure sibibade. Tar pore te sokkene baji di jebo. Te iben ami withdrawal address-an ba withdrawal address-an do noi, deposit address-an ibet ami baji dilonge. Te ikkunu amar lagette aro do memo number bo. Te memo number bo andegoi aro hi guribo? Aro ekkola recent key bo ugure sibibo. Te se recent key bo olode ek dagi mobile-ot bangedi thai, ek dagi mobile-ot denedi thai. Te tumi toma iyot se bade. Te ikkunu aro hi guribong? Aro Binance-ot somibongoi, ibet Binance-ot somibongoi. Te Binance-ot somi somai ikkunu olode ami hi guribonge? Memo number bo olode ami ikko copy guribonge, ei sinnogano ugure sibi subai. Te se sinnogano ugure sibong, tar pore te copy olo, copy successful guri lega otte. Ikkunu aro ek pola hi guribonge? Recent key bo ugure sibibonge. Hitte recent key bo ugure sibo puribo? Sokke olode engerine ebode oni. Te tar pore engerine ele ami Hamster game-anot somi paribongoi. Ei Hamster game-anot somongoi. Te ikkunu memo guri lega agede siyot olode jibe nahi copy gocche oi sibe ibet baji dibonge dide. Ibet baji dede somoi box-o ugure sibiba. Tar pore aro umuli dokke guri balokkon sibi theba. Te ibet paste guri lega udibo, paste-o ugure sibiba, iye baji di gelogoi. Te engerine olode mane copy guri guri anana goi ibet baji dinagi. Te mui tomare ekkan request gorim, ekka gome dale jengere degelung sengerine guriba. Hittey ei deposit address-an doi memo bo judi bul ole tengagun mane toma Binance account-ot no somibakkoi de. Te senotte gome dale je doge doge degelung se doge doge anibak goi de. Tar pore te ibet dogan baji di dai, ikkunu ami hi guribong ibar? Ei save and choose guri lega agede sibe ugure sibibonge de. Te ikkunu sibe ugure sibibongot, tar pore te save oi jebogoi de, ye mui sibi degang. Te uguredi request process guri utte, tar pore te successful oi ai, ye well done guri lega utte ibar. Te thanks ugure ikkunu ami sibibong ibar. Ye thanks ugure sibi degang. Te thanks ugure sibi subai ye ibet degor tick mark utte ibar, green tick utte, tar mane ami ibet wallet-to loi ama Hamster game-anot mane ami ama Binance account-no link guri longe aide, Binance account-ot olode Hamster deposit address-an ami connect guri longe de. Te jokkene amare Hamster coin-un don sokkene Binance-ot jebakke aide. Te ikkunu ami back jei paribong ebar, ekka guri back jei degang ebar. Airdrop-o ugure sibibar ek pola. Airdrop-o ugure sibong. Te airdrop-o ugure sibile iye ibet degor, umuli elode olode ibet tick mark. Te ikkunu iye ibe connect oye hinette green tick utte ebar de. Te tomar ekkan hel raga puribo de olode ibet hi lega agede, KYC needed. KYC needed hitte lega age? Binance account je je baneyo tumi siyot hamakkai guri KYC complete guri peba. Te KYC hengerine complete gorana, sen olode umuli degeyonge video bot mui tomare sigey dong. Iye ei video bot Binance account hengeri banana, je video bot nahi degeyong se video bot loge loge ekkere mui tomare KYC hengerine complete gorana, seno sigey dong de. Te hengerine olode tumi Binance account-no tumi toma Hamster Kombat game-anot link guri thoi pariba gidi, mane submit di thoi pariba gidi. Te jidinni nahi ami token-un pebong ba coin-un pebong, sokkene gai gai sot deposit di jebakke. Te sot olode ami hi guri paribongoi, sot je jai, Binance-ot je jai, je Hamster coin-un ami pebong, sigun beji paribongoi dide. Te hengerine bejana, Hamster coin-un ami hengerine bejibongoi, siyen olode mui tomare next video-t bujei dim. Te senotte siyen jodi hobor pebar sele, jade channel-o subscribe no goro, channel-o subscribe guri rageyo, subscribe guri gurai notification bell-o yo on guri rageyo. Sokken olode se video bo mui upload gurim bego akke hobor pebade de. Te obo je je video bo esong like guri no do, video bo ekka hamakkai guri like guri do. Te channel-o je subscribe no goro, channel-o subscribe guri rago. Hitte mui tomatte ektal ektal duk gorongor. Te senotte video bo ekka like hamakkai guri dibade. Te se bara video bo hinjan lakke, seno comment guri guri mere janiba. Te bekkunore bye bye, thank you. Ecche video bo je je sela. Te aro ekko nuo video loi jadi madi dega obar chesta gurim.